Hi, Stephen dwi o'r gwasanaeth tân ag achub a gan bod sy'n bod yn braf am y dyddiau nesaf, dwi'n licio rhannu chydig o tips efo chi sydd i gadw'n saff. Os ydych chi am gael barbecue yn y dyddiau nesaf, cofiwch peidiwch ag yfad y cwcio, peidiwch a gadael y barbecue heb neb efo hi, a peidiwch a iwsio aerosols wrth ymyl y barbecue chwaith, a hefyd os mae yna argyfwng, fe gennych chi bwcar o dywod neu dŵr wrth ymyl y barbecue efo chi. Dwi wedi bod i llawer o dana gwair am mynydd dros y blynyddoedd dwytha ac yn gwybod sut maen nhw'n gallu tyfu yn sydyn iawn. Felly cofiwch, ddiffodd eich sigarets yn iawn. Os ydych chi am ddefnyddio barbecue, neu siŵr mod o mewn lle iawn a ydych chi'n ddiffodd o'n iawn ar ôl gorffan efo fo, a hefyd peidiwch byth â cychwyn tân yn cefn gwlad. Ydych chi'n mynd i campio weekend ma? Wel, i gadw'n saff, neu siŵr ydych chi ddim yn cwcio neu smocio yn y tent, neu siŵr ydych chi'n mynd i iwsio canwylla wrth ymyl y tent. Os ydych chi'n mynd i iwsio trydan, neu siŵr ydych chi ddim yn gorlwytho'ch sockets a ydych chi ddim yn chargio'n byd dros nos. Os oes argyfwng yn y tent, neu siŵr gennych chi ffordd o dorri chi'n allan, a hefyd os mae'ch dillad yn mynd ar dan, cofiwch stopio, disgyn a rolio. Felly dyna ni, cofiwch cadw'n saff ac mwynhewch yr haul.